Nina benkomo yakhala emthonjaneni izizwe zonke zayiza ukulila. Nina bakaKlebe ngimbona ukwehla kweyikaMancengeza kwathi kweyikaPhungashe wanyamalala. Nina beqhawe ngiyanibingelela bakwethu nibingelelwa iNtungwa lasenhla kwaSokhumalo. Ngicela bangena abantu bakwethu ngicela bangena abantu kwaSokhumalo TV ku-YouTube bakwethu. NgikwaNgcobo ke namhlanje ngikwanyuswa ke ngichaza ke ngenkosi ke uMapholoba. Inkosi uMapholoba ke kaMbhele ke nina beqhawe inkosi uMapholoba ke udlaba ke kaShenge. Igama layo lomsizwa ke lelo bakwethu ke inkosi ke uMapholoba ke kaMbhele ke kuthiwa ke yabusa ke isikhathi eside ke ingayibekile ke inkosana ke yabe ke izoyilandela ke uma ke yona ke isikhotheme ke endlunkulu ke inkosana ke kwakumiswayo bakwethu umiswayo ke wayezalwa ke isithole ke sasembo ke indodakazi ke yenkosi ke uGcwabe kwazise phela ababe omakhelwane abasembo ke nabakwanyuswa ababomakhelwane ngoba abakwanyuswa ke sibathola ke bakhe ke entumeni kuhambe njalo kuze kuyofika ke ngasothukela ukuchaza ukuthi babe ngomakhelwane ke bakwaMkhize nina beqhawe nina bembube amanye amadodana ke enkosi ke uMapholoba ke kwakuwumntwana ke uSikhayo ayo wakwaNgobese kodwa kanye ke nomntwana ke uMgabhi ayo wakwaMhlongo ke kodwa bakwethu nina beqhawe iwona ke siwabona ke iqama ke amadodana ke enkosi ke uMapholoba ke yagcina ke ikhotheme ke inkosi ke uMapholoba ke ngemva ke ukukhothama kwayo ke masinyane nje kwalandela ke yena ke umntwana ke umiswayo ke naye washona wakhothama naye engakagcotshwa ke kuba ke inkosi ke nina beqhawe emveni ke kwalokho ke kwaqubuka ke omkhulu ke umbango nina bembube nina beqhawe kwaqubuka ke omkhulu ke umbango phakathi ke kwabantwana ke uMgabhi ke noSikhayo kubangwa ke bona ke ubukhosi kwagcina ke kuthathelwane ke ikhali kwaliwa ke impi ke enkulu ke kwafaka abantu abaningi inhlangothi ke zombili nina beqhawe sakuzwa ke lokho ke isilo ke uShaka sakuzwa lokho ke ukufaka abantu baso ke ngombango ke wabantu ke bakwaNgcobo amadodana ke inkosi ke uMapholoba ke sabe ke sesibizela ke abantwana ke oMgabhi kanye noSikhayo ke abantwana ke bakaMapholoba benkosi ke uMapholoba esigodleni ke kwaBulawayo ngasenhla yangubo sabayalela ke ukuthi ke baqhamuke ke bevunule ke ngemvunulo yabo ke abajwayele ke kuvunula ngayo ke uma kwanyusa ke kunemkhosi nina beqhawe kuthiwa ngempela baqhamuka ke abantwana ke umiswa abantwana ke oMgabhi noSikhayo ke kanye nabalandeli babo bevunulile impela beconsa uSikhayo uthiwa wayivunule ke ngegwalagwala uMgabhi yena wayehlobe ngendlanzi nina beqhawe nina bembube ke kuthiwa ke isilo ke uShaka ke sayalela abantu kuba ke baxele ke umkhumbi benze ke umkhumbi nina beqhawe sabe ke sesicela ke ukuba ke kulandwe ke inja yaso kuthiwa ke silandiwe ke inja ke yahamba ke inuka ke abantu inuka ke abantu ngamunye yaqala ke ngabalandeli ke bakaMgabhi yabanuka ngamunye ke inuke ke umuntu oyedwa ke umisemnukile ke yedlulele phambili ke nina beqhawe ke noMgabhi naye yamnuka mayiqeda ke yedlulela phambili ke yagcina ke isikubalandeli ke bakaSikhayo ke manje ke yabanuka nabo kuthiwa ke yagcina ke ifike ke kumntwana ke uSikhayo esikhondleni ke sokuthi ke imnuke ke ayangamnuka bakwethu yalala phambi kwakhe
futhi ayabe ke isaqhubeka ke ngokunuka kabantu yavele ke yalala ke phambi kwakhe ke leso ke senzo senja ke inkosi ke uShaka ke yasihumusha ukuthi ke kwakumntwana ke uSihayo owabe ke efanelwe ke ubukhosi nina beqhawe samemezela ke ukuthi ke umntwana uSihayo ke uyena ke oyogcotshwa ke uba ke abe inkosi yakwaNyuso nina beqhawe ke samqoka ke futhi nokuthi abe yinduna ke yasobhadaneni okwabeke kuyisigodlo ke sesilo ke uShaka esasakhelwe khona ke entumeni nina beqhawe nina bembube nina beqhawe asigcinanga ke lapha isilushaka sabe ke sesikhipha ke umyalelo wokuba ke kubulawe ke umntwana ke uMgabhi nina beqhawe kodwa ke umntwana ke uSihayo wamncengela ke umfowabo wathi cha umuntu umfowabo ubeyibangela nje ubukhosi umntakayise akanayo ucela ke isilo ke simthethelele nina beqhawe ngempela ke isilo ke uShaka sagcina ke sikusakuza ukukhala kwakhe ke umntwana ke uSihayo samxolela ke umfowabo ke uMgabhi asabe ke sisambulala nina beqhawe ke nina bembube saphinda ke isilo ke uShaka sayalela ke inkosi ke uSihayo inkosi ke uSihayo ke ukuba ke njalo ke ihlale ke ilethela ke isilo ke uShaka ke ugwayi wasemahamba khona entumeni ke ngoba lo lasenhla yangubo ke wawungekho mnandi wawumnandi wasemahamba nina beqhawe ke wakwenza ke lokho ke yakwenza ke lokho ke inkosi ke uSihayo ke inkosi entsha ke yabakwanyuswa yokweminyaka ke eyisithupha nina beqhawe kanti ngapha ngakumGabhi ngakumntwana uMgabhi ke wayesabambe ke iqhubu ke lokuphunyulwa ke ubukhosi wagcina ke ehambile ke ngasese ke waqonda ke enkosini ke uShaka wagcina ke eThenyomo ke kwanyuswa ke waphikelela ke kwabulawayo wayokotha ke isilo ke uShaka ke ngomfowabo ke uSihayo wafike wathi ke esilweni ke uShaka ke loyo kwayi inkosi ke uSihayo ehlale ke imlethela wona iqale ke igezele ke kuwona ke ihlambele ke kuwona ke wathi ke umntwana ke uMgabhi ke inkosi uSihayo lokho ke isuke ikwenzela ke ukuba ke ibe nesithunzi ke esedlula ke esesilo ke uShaka isilo ke uShaka ke esamkholwa ke umntwana uMgabhi ke saphaka ke impi ke eyahlasela ke inkosi ke uSihayo nina beqhawe nina bembube ke zanqikilana ke enkosi ke uSihayo ke kanye ke neyelembe ke yaphonsa uthukela ke eyakwanyuso yaphonswa ke uthukela nina beqhawe yaphonsa uthukela ke inkosi ke uSihayo ke yakhothamela ke sizibeni ke kwanabane nina beqhawe ilapho ke yakhothamela khona ke ngenxa ke yokunyundelwa ke umfowabo ke uMgabhi ake ngimeke lapho bakwethu uNondlini ke usewashaye ke elekanyana amathunga sewashayele kanyana uNondlini ke nina beqhawe nina beqhawe nina bembube ke ziyavela ke izibongo ke eyithinta ke ukuhlaselwa ke eyithinta ke unqamula ke kombango ke kwaba amadodana ke inkosi uMapholoba ke unqanyulwa ke isilo ke uShaka nina beqhawe kunjalo nina beqhawe iyalithinta ke impela ke iyawuthinta kumbango wakwanyuswa ke imbongi ke umqhamama ke kaSoshaya wakwasibise ke uma ithi ke obhiyoze kunomanci phezulu eyakunqamula umbango kwanyuswa kwakungabangwa nalutho kwanyuswa kwakubangwa inhlakuva emanxiweni nina beqhawe buye ke zithi ke okhangele ezansi namadungela izinkomo zawo uSihayo zamlandela kwaze kwalandela nezawo uMafongosi uMafongosi ke
wayengakhona kwaNgcobo ke kule ngxenye lena ke yaziwa ukuthi ke ngiyakwa ngongoma nina beqhawe nina bembube ake ngimeke lapho nina bembube nina besilo nina beqhawe oyinkwazi kaNdaba sithi hile yonyo nemaphikwa amhlophe kwaZulu ningayithinti leyo nyo sithi iyekeni leyo nyo ningeyezu inkwazi kaBhusha sithi kozamazamulwa andloluduma nina beqhawe